Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. 2% бӕрц прибортӕ хъӕуы баивын. Бирӕтыл та сӕрмагонд пломбӕтӕ ӕвӕрд нӕй. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ сарӕзтой рейд, электрон тыхы нӕзакъонӕй чи пайда кӕны, уыдоныл. Закъонхалджыты бафхӕрдзысты. Бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры афтид Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы къорийы дӕр ӕмӕ тынг бирӕ рӕсугъд ӕвзӕгтӕй дзурынц. Мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон боны кадӕн Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы сарӕзтой кулинарон конкурс национ ахорӕнтимӕ. Уыимӕ республикӕйы дыккаг хатт дыгурон диалектыл арӕзт ӕрцыд тоталон диктант. Дыууӕ боны астӕуӕй афтӕ скодтам, цӕмӕй ӕвзаг дӕр дзы уа, стӕй дзы хӕстон темӕ дӕр уа. Баллада о солдате дунеон кинематографийы сызгъӕрин фондмӕ цы хӕстон киноныв бахастой, уый федтой кинойы хӕдзары. Снысан ӕй кодтой адӕмы ӕвзӕгты дунейы ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ. Тӕлмацгонд кинонывы тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Йӕ цардӕй ахицӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Тлаттаты Бексолтан. Адӕмӕн уарзон актер сценӕйӕн балӕвар кодта 70 азӕй фылдӕр. Йӕ дӕсныйад равзӕрста, ирон театр йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын куы райдыдта, уӕд. Ӕгӕрон ӕвӕрӕн бахаста ирон театры сфӕлдыстадон къӕбицмӕ. Цы сурӕттӕ снывӕзта, уыдон мыггагмӕ баззайдзысты ирон аивады бӕркадджындӕр ӕвӕрӕнты. Бексолтанӕн йӕ сфӕлдыстадон фӕндаг уыд дӕргъвӕтин. Уарзон артист адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнусты. Гримеркӕйы йын цы сӕрмагонд бынат ис, уый ныр у афтид. Ацы бонӕй фӕстӕмӕ ирон театры къӕсӕрӕй нал бахиздзӕн Ирыстоны сценӕйы курдиатджындӕр дӕснытӕй иу. Йӕ дӕсныйад равзӕрста ирон театр йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын куы райдыдта, уӕд. Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Тлаттаты Бексолтан йӕ 80 азы цардӕй ахицӕн. Адӕмӕн уарзон актер сценӕйӕн радта 70 азӕй фылдӕр. Йӕ ӕгӕрон ӕвӕрӕн бахаста ирон театры сфӕлдыстадон къӕбицмӕ. Уӕвгӕ, цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон та кӕддӕриддӕр рухс кодтой адӕмы зӕрдӕтӕ. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг та уыдысты, театры цы кӕстӕртӕ ис, уыдонӕн. Фӕлӕ мӕ никуы бауырндзӕн пехуымпар афтӕ зӕгъа, дӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ныууадз ӕмӕ кӕйдӕр бӕстӕм фӕцу. Ирон театры стъалытӕй иу бамынӕг. Йе мкусджытӕ та фӕцух сты куырыхон хистӕр ӕмӕ ӕмбаргӕ хӕларӕй. Мӕнӕн у тӕккӕ тынг зын дзурӕн, уымӕн Бексолтан уыди нӕ хорз хистӕр. Ӕртӕккӕ уый канд ирон театры уӕззау цӕф нӕу, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ Бексолтан канд ирон театрӕн нӕ лӕггад кодта, фӕлӕ ӕгас Ирыстоны адӕмӕн. Йӕ уӕздан ныхас, йе гъдау, Йӕ адӕмуарзондзинад кӕстӕртӕн дӕр ӕмӕ бирӕ хистӕртӕн сты дӕнцӕгӕн фӕхӕссӕни ахӕм адӕймаг уыди Бексолтан. Ӕрмӕст ӕмбаргӕ ӕмбал нӕ, фӕлӕ хӕларзӕрдӕ ахуыргӕнӕг, ӕмӕ уый дзӕгъӕлы нӕ уыд. Йӕхӕдӕг дӕр уыд хайджын ирон театры бындурӕвӕрджыты фарнӕй. Йӕхиуыл ӕппыныдзух куыста, цӕмӕй йӕ алы фӕлгонц дӕр театрдзауты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссара. Йӕ алы сурӕт дӕр ын хъуыды кӕнынц адӕм, Йӕ алы сурӕт дӕр у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Бон канд ирон театрыл ӕмӕ канд Тлаттат мыггагыл не рцыдис зиан, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у Ирыстоны зиан. Уымӕн ӕмӕ Бексолтан ахӕм адӕймаг уыди, ӕз ӕй куы зӕгъын, куыд актер дӕр куы нӕ зӕгъын ныртӕккӕ, ахӕм адӕймаг уыди. Ӕмӕ йӕ хъӕрмуддзинадӕй, йӕ фӕлмӕн ныхасӕй, йе гъдау, йӕ кад, йӕ фарнӕй кӕй нӕ барӕвдыдта, ахӕм нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн. Бексолтаны хуызӕн адӕм куы ацӕуынц нӕ хистӕрты, уӕд ӕй райдайӕм ӕмбарын, бирӕ цыдӕртӕ кӕй сафӕм, уый. Тлаттаты Бексолтанӕн йӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд ирон культурӕйы артдзӕсты кусынмӕ, фӕлӕ йын хъысмӕт ӕндӕр царды сныв кодта. Скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд йӕхи цӕттӕ кодта ирон филологийы факультетмӕ. Фӕлӕ йын иуахӕмы Плиты Грисы трагедимӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклы сурӕт саразын куы бабар кодтой, уӕд йӕ фӕнд аивта. Фыццаг хатт ирон театры студимӕ Тлаттаты Бексолтан ӕрбакъахдзӕф кодта 1905 азы. Уӕд уый ӕрбацыд ахуыр кӕнынмӕ. Уыдысты цыппар чызгӕй ӕмӕ фондз лӕппуйӕ. Се ппӕтӕй артисттӕ нӕ рауад, фӕлӕ театры баззад ӕрмӕстдӕр Тлаттаты Бексолтан. Уымӕй фӕстӕмӕ райдыдта йӕ цымыдисаг театралон фӕндаг. Йӕ репертуары уыд Сослан Цӕразон, Плиты Грисы Чермен, Солым хъӕздыг хӕдзарӕй, Бесӕ Амыранӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ ӕнӕмӕлгӕ сфӕлдыстады фӕрцы ныртӕккӕ кӕстӕртӕн у фӕзминаг. Султаны нырма кусын куы нӕ райдыдтон, уӕддӕр зыдтон, фӕлӕ ӕз куы рбаййӕфтон, уӕд уый та бынтон ӕндӕр адӕймаг. Фӕлмӕн, ӕгъдауджын, нымад хистӕр, кадджын хистӕр. Мӕ кӕстӕртӕ мах фӕлтӕр куы рбацыдысты ирон театрмӕ, уӕд мӕнӕ цыма рагӕй дӕр зонгӕ кодта, афтӕ нӕ ӕрбахъӕбыс кодта. Кӕддӕриддӕр фӕлмӕн ныхас, кӕддӕриддӕр-иу дӕ зондыл ардыдтаид, раст фӕндагыл дӕ вӕрдтаид, мыййаг, исты раст куы нӕ кодтаис, уӕд. Бексолтан уыди ирон театрӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ мӕнӕ сӕджындз кӕй фӕхонынц, нӕ астӕуккаг сӕджындз, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр ирон театры истори уыди, нӕ, ёй уыди йӕ хӕссӕг, ирон театры историйы хӕссӕг. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм актер нӕй, кӕй тыххӕй нын нӕ дзырдта, кӕй тыххӕй нӕ зыдта, стӕй кӕимӕ нӕ хъазыди ирон театрӕн, йӕ бындурывӕрӕг. Бындурывӕрджытӕй сӕ иу. Мӕ тынг зын у ахӕм лӕджы тыххӕй дзурын нал ис, зӕгъгӕ, цӕгӕйдӕр тынг зын. Уымӕн ӕмӕ уыди кӕстӕртӕн зӕрдӕ чи арфӕ кодта, кӕстӕртӕн зонд чи бацамыдтаид, хорзӕй хорз чи загътаид. Комеди уа ӕви трагеди, драма, артист иуӕй-иу йӕ алы сурӕт дӕр афтӕ арф айста йӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ-иу адӕмы йӕхиуыл ӕмӕ йӕ сурӕтыл ӕрыууӕндын кодта. Цы сурӕттӕ снывӕзта, уыдон мыггагмӕ баззайдзысты ирон аивады бӕркадджындӕр ӕвӕрӕнты. Бексолтанӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг уыд дӕргъвӕтин. Уарзон артист адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнусты. Йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд ирон театры историйы. Арвыкомы фӕндаг у гом ӕххӕстӕй ӕмӕ кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацӕуыны бар ис куыд рог хӕдтулгӕтӕн, афтӕ уӕзласӕнтӕн дӕр. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, фӕндаг фӕстаг бонты къуылымпытимӕ кӕй куыста, уый. Уымӕн аххосаг уыди, Гуырдзыстоны рдыгӕй боныхъӕды уавӕртӕ ӕвзӕр кӕй уыдысты, уый. Ныр фӕндаг митӕй ссыгъдӕг кодтой. Уыцы иу рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны хӕххон районты тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ӕвирхъау цаутӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕн гӕнӕн кӕй ис, уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы фӕндӕгтыл. Министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, цы ӕвзӕр боныхъӕд ракӕна, уымӕй тӕссаг уыдзӕн фӕндаггӕрӕтты цы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ электрон тыгъдӕттӕн хызӕгтӕ цӕуынц, уыдонӕн. Уый хынцгӕйӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕй сӕхи хизой, сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та ирвӕзынгӕнджытӕм хабар кӕной 101, 112 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Дзӕуджыхъӕуы поселок Спутник-ы сарӕзтой рейд электрон тых ӕнӕзакъонӕй чи фӕлхас кӕны, уыдоныл. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары нымайӕн хыгъд хъыгдӕрд ӕрцыд. Цӕгат Кавказы энергойы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытӕ ӕхца пъланмӕ гӕсгӕ фыстой, фӕлӕ рухс цӕмӕдӕр гӕсгӕ бирӕ хардз кодтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нымайӕнты 2% хъӕуы баивын. Бирӕтыл сӕрмагонд пломбӕтӕ дӕр ӕвӕрд нӕй. Иу ран рабӕрӕг кодтой, прибортӕм ӕвнӕлд кӕй ис, уый дӕр. Хӕдзары хицауыл сарӕзтой акт, ӕнӕзакъонӕй рухсӕй кӕй пайда кодта, уый тыххӕй. Ацы адӕймагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы административон ӕфхӕрд 10 030 000 сомы бӕрц ивар. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ поселок Спутник ахӕм рейдтӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Дзӕуджыхъӕуы районты ахӕм мадзӕлттӕ цӕудзысты афӕдзы дӕргъы. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады сгарджытӕн сарӕзтой ахуырадон-методикон ахуыртӕ. Архайдтой дзы командӕгӕнӕг сконд, ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ ӕмӕ батальонты службӕгӕнджытӕ. Сӕ хӕслӕвӕрдтӕй иу уыд знаджы рӕнхъытӕй ӕвзаг чи зоны, ахӕм адӕймаджы ӕрцахсын. Диверсион сгарӕн къордӕн бантыст мӕнг ныхмӕлӕууӕджы сусӕг документтӕ байсын. Архайдтой дзы сӕдӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы 31-ы. Ӕрдзон уавӕрты ахуыр кодтой, хӕцӕнгӕрзтӕй куыд ӕхсын хъӕуы, размӕ бырсын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ, стӕй тактикон ӕмӕ хи ӕмбӕхсыны мадзӕлттӕ. Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддонтӕн та ацыдысты ротӕты тактикон ахуыртӕ Дзарцемийы полигоны. Пайда кодтой ӕнӕ хибарӕй тӕхӕг кусӕнгарзӕй. Ӕфсӕддонтӕ спайда кодтой БМП-2, минометтӕ «Сани», автоматикон ӕмӕ къухӕй ӕхсгӕ гранатометтӕй. Мӕнг ныхмӕлӕууӕгӕн ныхкъуырд лӕвӕрдтой ӕхсӕвыгон дӕр. Сӕ арӕхстдзинад цы равдыстой 400 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы 60 иуӕджы. Ӕцӕг уавӕртӕм хӕстӕг цӕмӕй уыдаиккой ахуыртӕ, уый тыххӕй сӕ сарӕзтой хӕххон уавӕрты. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Йӕ цӕрӕнбынӕттӕй ӕнӕбары чи сыстад, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр 2012 азы самал кӕндзысты фатертӕ. 805 хӕдзары бинонтӕ ацы аз райсдзысты цӕрӕнбынӕттӕн сертификаттӕ. Ивгъуыд аз ног хӕдзӕрттӕ рахай кодтой 632 бинонтӕн, ӕдӕппӕтӕй иу миллиард ӕмӕ 800 милуан сомы. Уый бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн у, фӕлӕ уӕддӕр цӕрӕнбынӕттӕм чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдоны хыгъды ис нырма 805 бинонтӕ. Ацы аз иууылдӕр сӕрмагонд гӕххӕттытӕ райсдзысты. Ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 2 миллиард ӕмӕ 35 милуан сомы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ республикӕйы ӕххӕст кӕнынц ӕндӕр программӕтӕ дӕр. Афтӕмӕй 2010 азы 140 ӕрыгон бинонтӕ райстой сертификаттӕ хӕдзӕрттӕ самал кӕнынмӕ. 2020 азы сӕрмагонд гӕххӕттытӕ райсдзысты 85 бинонтӕ. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны хицауад уӕлдай ӕргом аздӕхтой, фатертӕн чи бафыста ӕмӕ сайды чи фӕци, уыдонмӕ. Снысан кодтой сӕрмагонд фонд. Республикӕйы хицауад ӕмӕ фонд бафыстой бадзырд ӕмгуыстады тыххӕй. Мадӕлты капиталы программӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныны тыххӕй закъон сфидар кодтой Паддзахадон Думӕйы. Фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ фыццаг сывӕллон цы бинонтӕн райгуыра, кӕнӕ сывӕллӕтты хӕдзарӕй чи райса, уыдонӕн ӕмбӕлы 466 617 сомы. Дыккаг сывӕллон чи райса, кӕнӕ кӕй хӕдзары райгуыра, уыдонӕн та паддзахад бафиддзӕн 616 617 сомы. Закъоны проектыл бакуыстой Уӕрӕсейы президенты хъӕппӕрисӕй. Уый тыххӕй Владимир Путин фехъусын кодта йӕ ныстуаны федералон ӕмбырдмӕ. Мадӕлты капиталы программӕ ӕххӕст кӕндзысты 2026 азы онг. Сбӕрӕг кодтой, Уӕрӕсемӕ цы хостӕ ласӕн ис, уыдоны хыгъд. Бӕлвырддӕр та нӕ бӕстӕйы регистрацигонд цы хостӕ не сты, уыдон. Сӕрмагонд уынаффӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад апарахат кодта барадон информацийы официалон порталы. Ӕдӕппӕтӕй хыгъды ис фондз хосы. Уыдоны ис наркотик хӕццӕ ӕмӕ сӕрымагъз чи бахъыгдары, ахӕм буаргъӕдтӕ. Рафыссын сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты медицинон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Уынаффӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн фыццӕгӕм мартъийы. Ахӕсдзӕн 2023 азы 35 декабрьмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ивгъуыд аз Владимир Путин бафыста закъон хостӕ ивыны тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ хицауадӕн бар ис нӕ бӕстӕйы регистрацигонд чи не рцыд, ахӕм хостӕ ӕлхӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕфсӕддон ахуырадон центры курсанттӕ фыццаг хатт сбӕрӕг кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы бон. Дыууын дыккӕгӕм февралы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ацӕудзӕн кадджын ӕмбырд, снысан ӕй кӕндзысты бӕрӕгбонӕн. Мадзалы фыццаг хатт архайдзысты ӕфсӕддон ахуырадон центры курсанттӕ. Ӕфсӕддон цӕттӕдзинады тыххӕй курсанттӕн ратдзысты арфӕйы гӕххӕттытӕ. Фембӕлды уазджытӕ суыдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ. Фыццаг ӕфсӕддон ахуырадон центр Цӕгат Кавказы республикӕты байгом 2010 азы. Цӕттӕ дзы кӕнынц сержанттӕ ӕмӕ салдӕтты дыууӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Хайады къамандыгӕнӕг ӕмӕ хистӕр ӕхсӕг. Рауагъдонтӕн дӕтдзысты ӕфсӕддон билеттӕ. Ӕрвылаз ӕмбырд кӕнынц 90 адӕймаджы. Центры фӕахуыр кӕнынц дыууӕ азы дӕргъы. Ӕппӕтуӕрӕсеон турнир цӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Райсом дыууын дыккӕгӕм февралы цӕудзысты Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Дедегкаты Хъазыбеджы номарӕн турнир. Ерысты архайдзысты 2007 2008 ӕзты гуырд богӕлттӕ. Се хсӕн Абхази, Азербайджан, Англи, Сомих, Казахстан, Словаки, Молдова, Гуырдзыстон ӕмӕ Финляндийы командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты 1000 ӕвзонг богалы. Турнир арӕзт цӕуы Дедегкаты Хъазыбег ӕмӕ Биазырты Савелийы хъомылгӕнӕг, Олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау, дунейы дыууӕ хатты чемпион Давид Мусульбес. Ерыстӕ райдайдзысты райсомӕй дӕс сахатыл ӕмӕ цӕудзысты иу бон. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ тайаг боксӕй ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты Каспийскы. Ӕдӕппӕтӕй рамбылдтой 11 хӕрзиуӕджы. Уыдонӕй ӕхсӕз сыгъзӕрин майдантӕ, иу ӕвзист ӕмӕ цыппар бронзӕ майданы. Республикӕйы кад хъахъхъӕдтой 14 спортсмены. Чемпионатмӕ сӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Верди Тариев, Геннадий Мартиросов ӕмӕ Тимур Рафиков. Турниры тӕрхонгӕнджытӕй иу уыд Цӕгат Ирыстойнаг минӕвар Хаситы Тамерлан. Ныртӕккӕ ӕвзонг спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ, ацӕудзӕн Сочийы. Цӕгат Кавказы регионтӕй ерыстӕ сӕ курдиат равдисдзысты 300 спортсменӕй фылдӕр. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты дыууӕ студенткӕйы фӕндаггон фыдбылызы бахаудысты. Бӕллӕх ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы Кировы уынджы. Дыууӕ чызджы зӕххы бын ахизӕнӕй спайда кӕныны бӕсты фӕндаггон фӕтк фехалгӕйӕ фӕндаджы сӕрты хызтысты. Афтӕмӕй сӕхи фыдбылызы баппӕрстой. Республикӕйы цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕххы бынты ахизӕн у алцӕмӕй дӕр ифтонг ӕмӕ цӕттӕ. Ахизӕн дзы ис боныгон дӕр ӕмӕ ӕхсӕвыгон дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын. Дыууын ӕртыккӕгӕм февралы бӕрӕгбон агъоммӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ арфӕ ракодтой нӕлгоймаг шофыртӕн. Федералон фӕндӕгтыл ацыд «Звездочка водителю» зӕгъгӕ акци. Мадзал аразджытӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекци, адӕмон дружинниктӕ ӕмӕ автомобилистты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнад. Алагирмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн акци аразджытӕ шофыртӕн байуӕрстой арфӕйы сыфтӕ. Сӕдӕйӕ фылдӕр сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ. Акцийы архайджытӕн уыд тынг ӕхсызгон ахӕм хуызы сӕ кӕй ӕрхъуыды кодтой, уый. Уыимӕ ма паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофырты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кодтой фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сын ахӕм акци аразын уӕлдай ӕхсызгон у. Зӕрдӕ дарынц шофыртӕ къӕрцхъусдӕр кӕй уыдзысты ӕмӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц къаддӕр кӕй кӕндзӕн. Хӕсты цаутӕ сӕ бинонтыл куыд фӕзындысты, уый тыххӕй радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕ. Сывӕллӕттӕ архайдтой «Память сильнее времени», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Нывӕцӕнтӕ снысан кодтой Афганистанӕй ӕфсӕддонтӕ куы рахуыдтой, уый 31 азы ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы бонмӕ. Мадзал сарӕзтой «Боевое братство», зӕгъгӕ, ветеранты ӕппӕтуӕрӕсеон организацийы хъӕппӕрисӕй. Конкурсы архайджыты сӕ кармӕ гӕсгӕ адих кодтой ӕртӕ къордыл. Ӕдӕппӕтӕй нывӕцӕн ныффыстой 300 адӕймаджы. Мадзалы фӕлгӕты ма фӕсивӕдӕн равдыстой Уӕлахизы бонимӕ баст спектакльты скъуыддзӕгтӕ. Ӕрымысыдысты ӕфсӕддон ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой куыд конкурсы уӕлахиздзаутӕ, афтӕ архайджыты дӕр. Нынешние школьники очень далеки. Ныртӕккӕ скъоладзаутӕ хӕсты цаутӕ хорз нӕ зонынц. 75 азы рацыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр хъайтартӕ сын ис, ног зонындзинӕдтӕ. Хистӕр кары адӕм цы цаутимӕ зонгӕ сты, цы зын ӕмӕ уӕззау уаргъ сыл ӕвӕрд уыдис, уыдон нӕ зонынц. Уымӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуынц ахӕм мадзӕлттӕ. Уыдон хӕсты цауты тыххӕй ӕрмӕг агурынц чингуыты, фӕрсынц сӕ хистӕрты, цӕмӕй йӕ базоной, цавӕр зын замантӕ баййӕфта Цӕгат Кавказ, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ ӕгас бӕстӕ, уый тыххӕй. Афтӕмӕй парахат кӕны патриотон хъомылад. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Мадӕлон ӕвзаджы бон бӕрӕг кӕнынц ӕгас дунейы. Арфӕйы ныхӕстӕ бӕрӕгбоны фӕдыл ракодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвзаг махӕн нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой стыр хӕзнайӕн, ӕмӕ йӕ хъуамӕ ма фесафӕм. Дарддӕр ӕй рӕсугъдӕй хӕссӕм. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕхи ирон чи хоны, йӕ адӕмимӕ йӕхи чи бӕтты, уый хъуамӕ архайа ууыл, цӕмӕй йе взаг зона, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ дзурой ӕмӕ ахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ныр дыккаг хатт дыгурон диалектыл арӕзт ӕрцыд тоталон диктант республикон наукон чиныгдоны. Журнал РФ ӕмӕ дзыллон информацийы комитеты хъӕппӕрисӕй арӕзт у ӕппӕтдунеон мадӕлон ӕвзӕгты бӕрӕгбон ӕмӕ зындгонд фыссӕг, фронтовик Хуадонты Иссӕйы 110 азы юбилейы кадӕн. Архайдтой дзы Цыкола ӕмӕ Хӕзныдоны скъолайы ахуырдзаутӕ, аивады кусджытӕ, хуымӕтӕг адӕм. Диктант сын бакаст республикӕйы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Хадаты Фузӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы глобалон диктат мӕнӕ ма абон дӕр загътам, ома скӕнын ма йӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ районты дӕр, уымӕн ӕмӕ районы центрты, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн сӕ бон ардӕм ссӕуын нӕу ӕмӕ хорз уаид, районтӕм дӕр куы ныццӕуиккой, районты дӕр уыцы диктант куы скӕниккой, уый. Уымӕн ӕмӕ Ирыстонӕн ис дыууӕ ӕвзаджы, ирон ӕмӕ дыгуронмӕ. Мӕнӕ маргъ дыууӕ базыримӕ куыд тӕхы, мах дӕр афтӕ хъуамӕ тӕхӕм, уымӕн ӕмӕ мах стӕм Ирыстоны адӕм ӕмӕ мах иу адӕм стӕм, мӕнӕн ис дыууӕ рӕсугъд ӕвзаджы ӕмӕ сӕ дарддӕр парахат кӕнын хъӕуы. Мадзал арӕзт уыд дыууӕ хайы. Фыццаг хайы диктант фыстой зындгонд фыссӕг Хуадонты Иссӕйы роман «Устур горӕти» текстӕй. Дыккаг хай та арӕзт уыд викторинӕйы хуызы. Архайджытӕ равзӕрстой 40 билеты дыгурон ӕвзагзонынады фарстаты фӕдыл. Билеттӕ сын бацӕттӕ кодта Тамайты Таймураз. Ахӕм диктанттӕ ма араздзысты районты дӕр. Тоталон диктант дыгурон диалектыл фыссынц мадӕлон ӕвзаджы ахадындзинад ӕмӕ ӕвзагзонынад цӕрджыты хсӕн раиртасынӕн. Адӕн скъоладзаутӕ, удта хестӕр адӕн, рӕстӕмбес кари адӕн сӕ маддӕлон ӕвзаг куд зонунцӕ, фиццагидӕр уойбӕл базондзиан. Удта сӕмӕ цӕхӕн раст финсунад дӕсниадӕ ес, уой, дуккагидӕр ба уой. Ӕма си кай зонуй, уӕхӕнттӕ исбӕрӕг уодзӕй, бустӕгидӕр ба мӕнӕ кӕстӕр фӕсевӕдӕй ӕма бустӕги хуарз ка ниффинса, е ӕвзаг адӕймаг гъӕуама цӕмӕй хуарз зона, уой туххӕй ӕрдзон хузи зона, ӕрдзон хузи зона, ӕрдзон хузи ӕнкъара. Исахургӕнӕн дӕр ибӕл ес, фал ӕй ӕрдзон хузи ку нӕ рахӕссай, ку нӕ лӕдӕрай, уӕдта бунтон арф нӕ лӕдӕрдзӕнӕ. Ӕ листӕг фӕззелӕнтӕ ин нӕ лӕдӕрдзӕнӕ, етӕ зин равзарӕн уодзӕнцӕ. Аци бон хъӕбӕр ӕхцӕуӕн нин ӕй Чиколай ӕртиккаг скъолай нӕмӕ иссудӕй берӕ фӕсевӕд, скъоладзаутӕ, удта нӕмӕ ссудӕй Хӕзнидони скъолай, ӕма сувӕллӕнттӕ ку унцӕ нӕ фарсмӕ, етӕ ба нин нӕ царди, нӕ цӕсти рохс ӕнцӕ, нӕ цард нин етӕ рӕсугъд кӕнунцӕ ма нин бустӕги ӕхцӕуӕн ӕй. Ес си йӕ кари адӕм дӕр, хестӕртӕ, бунтон хестӕртӕ. Цубурдзурдӕй берети зӕрдӕмӕ фӕццудӕй аци ӕргъуди, ма рбацудӕнцӕ. Хуцау син раарфӕ кӕнӕд. Дзӕуджыхъӕуы Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы дӕр бӕрӕг кодтой мадӕлон ӕвзӕгты бӕрӕгбон. Сарӕзтой кулинарон конкурс национ колориты хуызы. Уымӕй уӕлдай ма ӕндӕр бӕстӕты кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ дӕр акодтой. Сӕ дӕсныдзинадӕн сын тӕрхон кодтой ӕмхӕларады хӕдзары ӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уӕнгтӕ. Хуыздӕртӕн радтой кады грамотӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Абон алчидӕр архайы, цӕмӕй кӕд гыццыл адӕмыхаттӕй у, уӕддӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг аирвӕза, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ацы бӕрӕгбоны руаджы махӕн ис бар уӕлдай хатт цал адӕмыхатты нӕм ахуыр кӕны, уыдон ӕвзӕгтӕ ӕрхъуыды кӕнын ӕмӕ цы цы гъдау уыди, цы намыс ис, цы сфӕлдыстад и, уыдоны базонӕм ӕмӕ уӕлдай хъӕзныгдзинад нӕхицӕн райсӕм. Ӕмӕ кӕстӕртӕн ис бар уыцы хъуыддаджы аныгъуылын ӕмӕ дзы исты пайдадзинӕдтӕ рахӕссын. Нӕ ахуырдоны бирӕ адӕмыхӕттытӕ ахуыр кӕны, ӕмӕ нын абон уыцы адӕмыхӕттытӕ нӕ бӕрӕгбон уӕлдай рӕсугъд скодтой сӕ радзырдтӕй, се гъдӕуттӕй, сӕ рӕсугъд ӕвзаджы радзырдӕй. Алчидӕр, алкӕй дӕр фӕнды рӕсугъддӕр сӕхи равдисын. Уӕлдай бӕрӕгбон та нӕм уый тыххӕй у, ӕмӕ нӕм бирӕ рӕсугъд уазджытӕ ӕрбацӕуы. Ацы бӕрӕгбоны арӕзт ӕрцыдис иу тыххӕй, цӕмӕй адӕм сӕ райгуырӕн ӕвзаг дзурой ӕмӕ йӕ ма рох кӕной. Ма рох кӕной се гъдӕуттӕ. Ӕвзаг куы нӕ зонай, уый худинаг у ӕмӕ нӕ фӕнды фӕсивӕдӕн уый бахӕссын, цӕмӕй йе взаг чи нӕ зоны, уый, уый ахуыр кӕна ӕмӕ йыл дзура. Мадӕлон ӕвзаг у нӕ хӕзна ӕмӕ йӕ канд бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма йӕ райрӕзтыл архайын дӕр хъӕуы. Бӕрӕгбонӕн та ис стыр хъомыладон нысаниуӕг мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын ӕмӕ йӕ фидардӕр кӕнын. Цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй йыл алчидӕр хъуамӕ архайа дзурыныл. Раст мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны филологон факультеты ахуыргӕнджыты хуызӕн. Сӕ иуӕн абон стӕм фысымтӕ. Нӕ студийы ирон филологийы ӕрыгон ахуыргӕнӕг, аспирант Бететы Фатимӕ. Фатимӕ, де зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Де зӕр хорз, бузныг, кӕй фӕхуыдтат уӕ студимӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Фатимӕ, ирон филологийы факультеты мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон куыд сбӕрӕг кодтат? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг зынаргъ вӕййы. Мах Мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ мах факультеты алы бон дӕр у мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнӕм, студенттӕн дӕр ӕй амонӕм. Абоны бӕрӕгбон та бабастам мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы дыгурон диалекты алыварс интернеты фылдӕр цы хъаугъатӕ цӕуы ӕмӕ цы быцӕутӕ цӕуы, уымӕн дзуапп раттынимӕ цӕмӕй равдисӕм, нӕхицӕй йӕ кӕй нӕ иннӕ ирон ӕвзагӕй йӕ кӕй нӕ иппӕрд кӕнӕм, уый дӕр нӕхи кӕй у. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ радих-бадих кӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, ды дыгуронау дзурыс, ӕз иронау дзурынмӕ иу иннӕйы хъуамӕ дӕлдзиныг ма кӕна мацӕмӕй дӕр. Кӕй зӕгъ, мӕнӕ адӕймаг йӕ иу цӕст йӕхицӕй куыннӕ хона, иннӕ та йӕхи куы хона, уый хуызӕн нӕм кӕсы махмӕ ахӕм фӕзынд. Ӕрбахуыдтам ирон ӕвзагзонынады дыгурон диалекты фӕрстытыл фылдӕр чи куыста, уыцы ахуыргӕндты, уыдон ирон ӕвзагзонынады патриарх Тахъазты Харум, уый ном алчидӕр зондзӕн, суагуырты сабитӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ чингуытӕй ахуыр кӕнынц скъолаты дӕр, ӕмӕ Тахъазты Федары. Уыдон радзырдтой студенттӕн ӕмӕ иннӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр дыгурон диалект цавӕр, кӕд сӕ ахуыргӕнджытӕ зонынц, уӕддӕр ма иу хатт студенттимӕ абадтысты, байхъуыстой дыгурон диалект цавӕр историон фӕндагыл рацыди ӕмӕ абон цы уавӕры ис, сӕ хъуыдытӕ загътой, цы фидӕн ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй дӕр. Тынг цымыдисаг фембӕлд рауади, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Тынг хорз, Фатимӕ, дӕумӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон ахсджиаг у, кӕд у, уӕд йӕ ахадындзинады тыххӕй ма нын зӕгъ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр ис райгуырӕн бӕстӕ, ӕмӕ йын ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадӕлон ӕвзаг дӕр. Иу ӕвзагмӕ дӕр йӕхи иу ӕвзаг дӕр йӕхи мадӕлон ӕвзагыл чи нӕ нымайа ӕмӕ куы зӕгъа, мӕнӕ ӕз цалдӕр ӕвзаджы зонын ӕмӕ мӕ бон у кӕдӕмфӕнды дӕр ацӕуын ӕмӕ уым цӕрын, уыцы адӕймаг, чи зоны, мӕ кӕмдӕр раст у, йӕ бон у ацӕуа ӕмӕ алы ран дӕр цӕра, фӕлӕ Дыккаг мад никуы никӕмӕн уыди. Дыккаг райгуырӕн бӕстӕ дӕр никуы никӕмӕн уыди. Дыккаг мадӕлон ӕвзаг дӕр нӕ. Алчидӕр йӕхицӕй афтӕтӕ куы фӕдзуры, уӕд адӕймаг йӕхи адӕмыхаттӕй куы нал хона ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ уарзы, чи нӕ йӕ ӕнкъары ӕмӕ йӕ зонын кӕй нӕ фӕнды, уый йӕхи адӕмӕй нӕ нымайы. Тынг раст дзурыс, Фатимӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад кӕцӕй цӕуы ӕхсӕнадӕй ӕви бинонтӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фӕзындтӕ кӕрӕдзиимӕ ӕнгом баст сты. Иуӕй йӕ хӕдзарӕй куы нӕ рахӕсса, уӕд ӕй ӕхсӕнадмӕ дӕр никӕцӕй ӕрбахӕсдзӕн. Афтӕ нӕу, ӕмӕ йӕ куы уына, ӕрзӕгъӕм, кӕйдӕр бинонты тынг кадджын у ирон ӕвзагмӕ, хӕдзары ӕппынӕдзухдӕр дзурынц иронау, фӕлӕ йӕ хӕдзарӕй рацыдимӕ иронау ничи дзуры. Нӕ хъусы ирон ныхас кӕимӕ дзурдзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзарӕй рахӕсгӕ у, фӕлӕ уӕд хъуамӕ алкӕй хӕдзарӕй дӕр цӕуа. Ӕмӕ кӕд уыцы хабарӕй цудӕм, уӕд ӕй ӕхсӕнадон ӕхсӕнады хъуамӕ парахат кӕнӕм. Ӕмӕ цӕмӕй ма цудӕм, цавӕр мадзӕлттӕ саразын хъӕуы, цӕмӕй ӕвзаг бахъахъхъӕнӕм, дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыхми ма хъуамӕ уа. Цасфӕнды дӕр куы рацу-бацу кӕнӕм алы скъолаты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты, мӕ куы дзурӕм ӕрыгон фӕсивӕдӕн, мӕнӕ ирон ӕвзаг уарзын хъӕуы, дзурут ыл, пайда дзы кӕнут, уӕд уый ницӕмӕ, ницавӕр кӕронбӕттӕнмӕ кӕндзӕни мах. Нӕхӕдӕг ӕй хъуамӕ ӕвдисӕм нӕхицӕй. Мӕнӕ чи йӕ уарзы цӕгӕйдӕр уыцы ирон ӕвзаджы, уый хъуамӕ йӕхи митӕй, йӕхи ныхасӕй, йӕхи дӕнцӕгӕй равдиса уыцы уарзондзинад. Ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй иу иннӕмӕн дӕнцӕг куы уа ӕмӕ иу иннӕмӕн мӕнӕ комкоммӕ куы нӕ дзура, фӕлӕ йын ӕй ӕвдисгӕ куы кӕна, куыд фӕдзурынц, бирӕ хатт фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у. Ӕмӕ ирон адӕмы рагӕй уыди ахӕм ахӕм хъуыды, хорз хъуамӕ ӕвзӕр схорз кӕна. Мӕн ӕвзӕр схонын никӕй фӕнды, фӕлӕ йӕ хабар мӕнмӕ гӕсгӕ иу у. Ды дӕхи дӕнцӕгӕй куыд ахадыс йӕ уыцы хъуыддагыл, мӕнӕ ӕрвылбон куы райсӕм йӕ, уӕд? Мӕнӕн ацы фарстыл дзуапп дӕттын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зындӕр у, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ куыст уыимӕ баст у. Комкоммӕ. Мӕ мӕ куыстӕй ӕндӕр, ӕндӕр ма куыдӕй. Уӕвгӕ дӕуӕн, дӕумӕ гӕсгӕ ис уымӕн уӕвӕн, цӕмӕй ирон ӕвзаг фесӕфа? Ис мын ахӕм ӕвзӕгтӕ, ӕгас дуне ис, ӕвӕццӕгӕн, 7000 ӕвзагӕй фылдӕр, уыдонӕй се рдӕгыл пайда дӕр сӕ ничи кӕны, уыйас цы нӕ пайда кӕнынц, ӕмӕ мӕнӕ сӕфты къахыл лӕууынц. Дӕумӕ гӕсгӕ ӕмӕ мӕнӕ ис ахӕм убыхский, зӕгъгӕ, ӕвзаг, сӕфты къахыл ныллӕуди, ныртӕккӕ дзы ничиуал дзуры. Дӕумӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг йӕ уыцы ӕвзаджы хал ахӕрдзӕн, ис ын ахӕм фидӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бынтон афтӕ ӕвзӕр нӕма у нӕ хабар, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын нӕ уыдзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг фӕцудыдта ирон ӕвзаг, ууыл гуырысхо ничи кӕны ӕмӕ йемӕ уыцы хъуыдыимӕ, уыцы хъуыды ничи хондзӕн ӕнӕраст. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы фӕсивӕды хсӕн цавӕрдӕр позитивон тенденци фӕзынди, се ргом уӕддӕр райдыдтой здахын ирон ӕвзагмӕ. Мӕнӕ интернеты аххос фӕкӕнӕм бирӕ бӕллӕхтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бон уыцы интернетӕн мӕ мӕнӕн ӕххуыс дӕр бауа уыцы хабары, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнӕм, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ӕвзӕрмӕ нӕ бон куыд у цӕуын, афтӕ искӕй хорздзинад бафӕзмын дӕр нӕ бон у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бон фесӕфӕн, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ нӕ фесӕфдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ бӕрнон бынат, зӕгъӕм, бӕрнон бынаты кусыс, уӕд цавӕр мадзӕлттӕ саразис, цӕмӕй йӕ райрӕзтӕн, ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн? Бӕрнон бынаты раст зӕгъгӕ, йыл хъуыды дӕр никуы кодтон, фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хабар хъуамӕ райдайӕм кӕнын мӕнӕ сывӕллӕттимӕ. Сывӕллӕттимӕ кусын хъӕуы гыццыл, бынтон гыццыл сывӕллӕттимӕ. Фӕстаг рӕстӕджы нӕм фӕзынди бирӕ мультипликацион кинотӕ тӕлмацӕй ирон ӕвзагмӕ. Фӕлӕ ма ахӕмтӕ дӕр куы фӕзынид, ӕцӕгӕйдӕр ирон персонажтӕ кӕм и? Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иронау кӕм дзурынц, тӕлмацгонд ныхас нӕ, фӕлӕ сӕхи ныхас куыд уа иронау. Ахӕм мультипликацион кинотӕ сывӕллӕттӕн кӕнӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрӕджы киноныв Фатимӕ раивтой ирон ӕвзагмӕ. Уый хорз хабар у, фӕлӕ ма ирон кинотӕ дӕр куы исиккам, уый ноджы хуыздӕр уаид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм мадзӕлттӕ хорз бавӕрӕн сты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ. Стыр бузныг, Фатимӕ, дӕ хъуыды дын бамбӕрстон, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, йӕ уый тыххӕй бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕпптӕ кӕй радтай, йӕ уый тыххӕй. Стыр бузныг. Сма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, иу хатт нӕ программӕйы уазӕг абон уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы ӕрыгон ахуыргӕнӕг, аспирант Бететы Фатимӕ. 15 000 ӕрыгон армионӕй фылдӕр ис Цӕгат Ирыстоны. Сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ сӕрмагонд хыгъды ахсы дыккаг бынат. Фӕлӕ Битарты Вячеслав йӕ ныстуаны куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ууыл нӕ рынцайдзысты. Дарддӕр ахадгӕ куыст кӕнын хъӕуы, цӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ уа. Ууыл алы ӕмвӕзадыл дӕр архайын хъӕуы. Скъолаты ныртӕккӕ цӕуынц ӕфсӕддон-патриотон хъомыладӕн ӕххуыс чи сты, ахӕм ӕркастытӕ. Иу ахӕм конкурс сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы 47-ӕм скъолайы дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ уыди уым ӕмӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. 15 командӕйы нӕ республикӕйы алы районты скъолатӕй, уыдоны хсӕн куыд Дзӕуджыхъӕу, афтӕ хъӕутӕй дӕр. Уыдон иууылдӕр ӕрбацыдысты 47 скъоламӕ, цӕмӕй сӕхи равдисой регионалон ӕфсӕддон-патриотон ӕхсӕнадон конкурс «Юнармия» кӕй хонынц, уым. Поздравляю вас с открытием конкурса «Строя песни» среди команд. Ӕрвылаз конкурс Юнармия-йы архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ныридӕгӕн республикӕйы ис 699 отряды, уым 15 000 ӕрыгон армионы бӕрц. Ацы аз ахӕм егъау конкурс фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд, уыимӕ дзы ӕрбамбырд сты дуне скъоладзаутӕ. Уыдон иууылдӕр регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Региональное отделение Юнармии Ӕрыгон армионты регионалон хайад нӕ республикӕйы кусы ӕртӕ азы. Уыимӕ мах ӕрвылаз дӕр аразӕм мӕнӕ ахӕм мадзӕлттӕ. Цӕттӕ кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй скъоладзаутӕ ӕмхиц кӕной патриотон хъомыладмӕ. Арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕ фӕндзай ӕстӕм Хуссар ӕфсӕддон зылды минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй, стӕй нӕ горӕты фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитетимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Ацы мадзал арӕзт цӕуы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы ӕмӕ Сталинграды хӕсты номарӕн азимӕ. Уымӕй уӕлдай ардӕм саккаг кодтой нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон ын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй ацы конкурстӕ пайда сты фӕсивӕдӕн. Ахӕм къордтӕ ныртӕккӕ сты нӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр. Алы скъола дӕр архайы, цӕмӕй ахуырдзаутӕм хиц кӕной патриотон хъомыладмӕ. Уӕдӕ стыр пайда у ӕмӕ ӕрыгон армионты къорды цы лӕппутӕ ис, уыдон ӕфсады службӕмӕ дӕр кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый. Ныртӕккӕ командӕтӕ сты 15, фӕлӕ фидӕны хъуамӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Мах министрад уымӕн араздзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Здесь собирается, готовится. Ӕппынӕдзух мах ӕрбахонынц ахӕм мадзӕлттӕм. Зӕрдиагӕй ӕрбацӕуӕм ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон вӕййы, ахӕм ерыстӕ арӕзт кӕй цӕуынц, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ скъолаты дӕр фылдӕр уой сӕрмагонд уроктӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕной. Алы къордӕн дӕр скодтой ӕмбӕлгӕ хатдзӕгтӕ, алчидӕр сӕ райсдзӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Къутӕрты Айдӕ Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы абон уыд ирон ӕвзагмӕ цы киноныв ратӕлмац кодтой, уый премьерӕ. Баллада «Солдате» дунеон кинематографийы сызгъӕрин фонмӕ цы хӕстон киноныв бахастой, уый федтой кинойы хӕдзары. Снысан ӕй кодтой дунейы адӕмы ӕвзӕгты ӕмӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ. Ратӕлмац ӕй кодтой студийы 44-ӕм дӕлгӕтӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты руаджы программӕ «Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты» фӕлгӕты. Куыд зонӕм, афтӕмӕй баллада «Солдати» у хуыздӕр кино исчи рцыди хӕсты тыххӕй, уыдоны номхыгъдмӕ хауы. Ӕппӕтӕй фылдӕр хӕрзиуджытӕ райста ацы киноныв. 101 хӕрзиуӕджы райста. Мӕнӕ Оскар кӕй хонынц, уымӕн дӕр номинант уыди ахӕм кино. Ӕмӕ загътам, цӕмӕй раивӕм ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ баиу кӕндзыстӕм юбилей дӕр, стӕй уыцы программӕйы фӕлгӕты дӕр уыдзыстӕм ирон ӕвзаг парахат кӕнынмӕ. Киноныв «Баллада о солдате» ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт. Куыстой-иу фондз мӕйы, сӕ хъӕлӕстӕй та йӕ саив кодтой Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион драмон театры ӕрыгон артисттӕ. Сӕйраг сурӕт кинонывы йӕ хъӕлӕсӕй саив кодта Боситы Заремӕ. Иу заманы мӕм Тускъаты Зӕлинӕ фӕдзырдта ӕмӕ мын бахӕс кодта, мӕнӕ, дам, ахӕм киноныв нӕ зӕрды ис иронау ратӕлмац кӕнын ӕмӕ, дам, нӕм фӕкӕс. Ӕмӕ мын стыр ӕхсызгонд, стӕй мын цымыдисаг дӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ уый размӕ, уымӕй размӕ тӕлмац кодтон ирон, ирон ӕвзагмӕ пьесӕтӕ, алыхуызон авторты пьесӕтӕ, ӕмӕ уыцы хабар зыдтон, фӕлӕ кинойӕн та ис йӕхи арӕнтӕ. Уым иронау ратӕлмац кӕныны фӕстӕ ма дзы хъӕуы мӕнӕ артикуляци кӕй хонынц, уырдӕм бахауын дӕр ӕмӕ уый у вазыгджындӕр. 15 азы мыл куы цыдис, уӕд мӕ фыдимӕ кастӕн ацы киномӕ ӕмӕ мын афтӕ бакодта: Шурӕйы хуызӕн, дам, цы тынг дӕ мӕ чызг. Мӕ уӕд раст зӕгъгӕйӕ нӕ зыдтон, худон ӕви цы кӕнон. Фӕлӕ уыцы ныхӕстӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты. Мӕ бамбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн зын хъысмӕт у, мӕ бафӕлварын хъӕуы ацы куыст. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут нӕ ног фембӕлдмӕ.